Nom de Dieu, mais faites que ce soit pas vrai. C'est vrai. Non, c'est une blague pourrie, mec. Hein, c'est une blague. Viens de se faire torcher le cul, mec. Mon Dieu, c'est génial. C'est génial, putain, ouvre la frais. On est dans la merde jusque-là, les mecs. Bah ça y est, les mecs, on est baisés, les mecs. On est baisés. Rappé dans drapeau, chapa, posa, walpé dans Playboy. Problème, Marlène, c'est pas Marilyn, mais un Ladyboy. L'enjambé en Bertal ou un truc, ça comme pas très bon pour l'image de la nation que ça donne. Bordel, regarde ce qu'est devenu le pays des droits de l'homme. Un mélange de Sodome et Gomorre, Babel et de Babylone. Plein de cul d'être gouverné par des trompettes et des trombones. Obligé que rien ne fonctionne et que tout déconne. Des traves trans black à l'Elysée pour la fête de la zic. S'te plaît, viens pas me parler de respectabilité ensuite. Errance à Trakma à Benalla avant de prendre la fuite. Oublie pas son copper, son pot de beurre et son slip. Pendant ce temps-là, Gérald Moussa Darmanin. Décontracté du blanc, toujours le dard à la main. À l'aise, blesse comme Griveaux, blesse Benjamin. En quête de baisse, se conduit comme un vaurien. Échange fellation contre appart de fonction. Abus de position ou force de proposition. J'te laisse juge, fais-toi ton opinion. Mais de toute façon, ce que t'en penses, tout le monde sent Carl Oignon. Tu sais, ici c'est la République. Public en action. Non mais t'as cru quoi, dis-moi, tu serais pas un peu con? Faut prévenir, tu devrais porter une pancarte marquée attention. Tu me fais de la peine, je te laisse l'addition. Quant à toi Bruno Le Maire, plutôt que d'écrire des bouquins de boules pour causer de renflement d'anus, de dilatation et de meufs qui mouillent, tu ferais mieux t'occuper de ta mère, de l'inflation, de la récession et du pays qui coule. Je sais pas si t'as vu mon pote, mais mal part en couille. Après 10 ans de Macron, ça va sentir la cramouille. T'es passé du pouvoir d'achat au vouloir d'achat ma couille. C'est cool si t'aimes les patates au ketchup et que tu kiffes les nouilles. République bananière, banane dans le derrière. République en marche arrière, arc-en-ciel en bannière. Mets-toi à quatre pattes si en politique tu veux faire carrière. Mais voilà, faut que je fasse mon mea culpa. Quand même. Tu sais, avant j'étais pas comme ça. Peut-être un peu d'homophobie dans le propos. Mais quand c'est trop, c'est juste que c'est trop picot. Et quand tout cela devient trop banal, comme un plug pour Gabriel Attal. Alors man, c'est plus trop picot, c'est trop picanal. Et Novemaï, et aïe aïe aïe. Encore un morceau de Stefano qui restera dans les annales. Stéphano dans les annales. Légèrement parlant, popo, fais pas dans le détail. Élucide volontairement, appuie là où ça fait mal. Qu'est-ce que tu veux que je te dise? On est gouverné par des mecs qui n'ont jamais changé une roue, ni pris une droite dans les gencives, jamais planté un clou, jamais connu le travail, les fins de mois difficiles sans le sou, mais qui mieux que toi savent tout sur tout, décident pour toi et te menacent si t'es pas suffisamment servile. Alors la populace fait le beau comme un gentil tout docile. Le système fabrique des individus fragiles, incapables de survivre sans PQ, je te parle pas de pensées subtiles, de simples simplets attirés par tout ce qui brille, les primates connectés, plus on est fou, plus on est débile, trop de golgons prêts à claquer un smic dans des bottines, un téléphone ou du textile.